Үтүө күнүнэн Элгээйи сэлиэнньэтин олохтоохторо! Сылын аайы алтынньы ыйга Ийэлэр күннэрэ диэн бырааһынньык ыытыллар. Бу бырааһынньык күнүгэр Ийэ күнүгэр биһи туспутугар эһиги тугу оҥорбуккут уонна оҥороргут барыгыт иһин эһиэхэ истиҥ махтал тылларын этэбит. Ийэ биһиэхэ олоҕу биэрбитин быһыытынан киһи олоҕор уот туох баарыттан саамай кылаабынайа уонна дьоһун суолталааҕа буолар. Эһигини, ийэлэри, эбээлэри эҕэрдэлээн туран, бүгүҥҥү «Дьүөгэ» рубрикаҕа биһиги бары билэр, ытыктыыр, убаастыыр, норуот үөрэҕитин туйгуна, методист учуутал Нина Васильевна кэлэн ыйытыктыы олоробут. Бу түгэни туһанан учууталлар күннэринэн уонна Нина Васильевна Егор Михайловичтыын холбоон бу норуот үөрэҕириитигэр 100 сыл бииргэ үлэлээбиккитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баһыыба. Уонна баһаалыста дьэ бу Нина Васильевна биһиэхэ бу Дьүөгэ рубрикаҕа Элгээйи сэлиэтэ олохтоохторугар бэйэҥ ити төрдүҥ-ууһун туһунан бастаан кэпсии түһэриҥ буоллар. Ото аан бастаан мин хаһан да телевизорга тахсыбатах, көстүбэтэх киһи бу бүгүн ыалдьыттата ыҥырбыккытыгар улаханнык махтанабын. Уонна Элгээйи ийэлэрин, эбээлэрин, бииргэ үлэлиир коллегаларбын бу бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн туран ото бэйэм туспунан кыратык билсиһиннэрэбин. Мин ийэм ото Бүлүүчээнтэн төрүттээх, ото аҕам Кытай киһитэ, кини революция иннинэ 1915 сыллаахха Шандунь провинциятыттан Алдаҥҥа үлэлии диэн эдэр сылдьан бара кэлбиттэр. Онтон оройуоннарынан тарҕанан ол Бүлүчээҥҥэ тиийэн ото биһи ийэбитин булан ыал буоланнар ото дьэ биһи төрөөбүппүт. Барыта биэс оҕо этибит. Онтон билигин түөрт алтабыт түөрт баар, иккибит өлбүттэрэ. Оннук уонна да бэйэм бу кэргэмминээн кирдиктэ сүүсчэ сыл буолан эрэбит. Бу оҕону үөрэппиппит, ииппиппит. Бэйэбит түөрт оҕолоох этибит, онтон биирбит барбыт өлбүтэ. Үс оҕолорбут бары үөрэхтэнэн, ото үлэһит буолан, ыал буолан олороллор. Улахан кыыспыт Миирнэйгэ идэтинэн кини дьиҥинэн библиотека үлэһитэ эрээри, туох культура дьиэтигэр национальнай секторы салайааччынан үлэлии сылдьар. Кэргэнэ архитектор, эмиэ Мииннэйгэ үлэлиир. Улахан уолбут Мииннэйгэ туохха коллежка үлэлиир маастарынан, кини буоллаҕына автомеханик, кэргэнэ коллеж дириэктэринэн үлэлиир. Биир кыыспыт Сунтаарга олороллор. Эмиэ кини ветеринар идэлээх, лабораторияҕа үлэлиир. Кэргэнэ сыстыганнаах, сүөһү сыстыганнаах ыарыыларыгар начальнигы, начальнигынан үлэлиир. Уонна бэйэбит ото 12 сиэннээхпит барыта, бары үөрэнэллэр. Мин ото бэйэм 42 сыл, 43 сылбын бу оскуолаҕа үлэлии сылдьабын. Итинник бэйэбит туспутунан кэпсээтэхпитинэ, ото үлэ туһунан этэр буоллахха, то мин 42 сыл кирдик даҕаны ааттаатахха дөкөн курдук. Ол гынан баран билигин эргитэ санаатахха, ото иһин олох аҕыйах бириэмэ ааспыт курдук. Онон баран сибилигин холобур миигиттэн ыйыталлар эбитэ буоллар, хос үөрэнэҥҥин туох үлэһит буолуоҥ эбитэ буолла диэн ыйыталлар эбитэ буоллар мин хубу учуутал үлэбин туохха даҕаны уларытыам суоҕа этэ диэн этиэм этэ. Мин оскуолаҕа үөрэнэн ото нуучча тылыгар иһин үчүгэйдик үөрэммитим быһыылаах. Онно учууталларым туох да сүрдээх улахан оруоллаахтар. Нуучча тылын таптыырга миэхэ чахчы үчүгэй чувствоны, үчүгэй санааны иҥэрэннэр ото дьэ бу Дьокуускайга бараммын үөрэхпин бүтэрэн биэһэн аҕыс сыллаахха нуучча тылын учуутала буолан үлэлии кэлбитим оройуоҥҥа. Бастаан миэстэ суох этэ, онон бу киэһээҥҥи оскуолаҕа уонна баһаатайынан үлэбин саҕалаабытым. Киэһээҥҥи оскуолаҕа үлэлиирбэр наһаа кирдик бастаан куттаммытым. Бу милиция начальнига эйин курдук ахсыс кылааска бастакы уруокпун биэрэрбэр олорор этэ. Ол гынан бу кинилэр сырайдарын харахтарын көрөн баран хайдара наһаа эрдийбитим. Кинилэр миигин өйдүүллэр, бу эдэр киһи хаҥ үлэлээн эрэр диэн көмөлөһүөххэ диэбит курдук сирэйдээх харахтаах этилэр. Ол иһин мин онтон эр ыламмын ото дьэ үлэлээн киирэн барбытым. Уонна эһиилигэр ити кэргэммин Бүлүчээҥҥэ көһөрбүт Тойбохойго детдом дириэктэринэн таһаарбыттара. Ол таһаарбыттара ото саас онно көһөн тахсан икки сыл үлэлээммин бу Элгээйигэ 61 сыллаахха кэлиэхпититтэн дьэ үлэлии сылдьабыт. Ото үлэлээбитим тухары бу сүүрбэ сыл туохха интернат школа учууталлаабытым. Кэлин аҕыс кылаастаах үлэлээбит, онтон бу тоҕуһун сыллар тоҕуһун сылтан бэттэх бу начальнай кылаастарга үлэлии сылдьабын. Кыра оҕолору кытта сылдьан үлэлиир сүрдээх үчүгэй эбит диэн ити кэнники толкуйдаатым. Бу ааһарбыт дьоҥҥо хороҕор ото иһин ол-бу ыарыыгын да умнар курдуккун уонна кыччыый оҕолору кытта сылдьаҥҥын хайда үөрэҕин көтөҕүн, кинилэр санааларынан санааланар курдуккун уонна кинилэр үөрүүлэринэн үөрэҥҥин кырдьаҕаскын даҕаны хайда эрэ умнан кээһэр курдуккун. Онон мин бу кэнники сылларга начальнайга үлэлиирбин аһара сөбүлүүбүн. Ото сүнньүнэн бу методист учуутал быһыытынан мин үлэлии сылдьабын. Методист учуутал диэн ото чэһин 42 сыл үлэлээн ото иһин уоппутуран туоҕун билиини-көрүүнү ылан, онон эдэр коллегаларбар кинилэр үлэлэригэр уонна баһылайааччыларбар, дириэктирбэр бу үөрэх үлэтин салайар дириэктиргэ Лука Григорьевич үлэтигэр хайдаамыккынан көмөлөстөрбүн диэн өйдөөх санаалаах үлэлии сылдьабын. Түгэнинэн туһанан мин этиэм этэ биири. Бу хаһыакка икки төгүл ыстатыйа тахса сырытта. Кырдьаҕас пенсионер учууталлар оскуолаҕа үлэлииллэр, эдэрдэргэ үлэни туран биэрбэттэр диэн. Ото таах-таах ким баҕара санаатын этэрэ, суруйара сөп буолуо гынан баран, киһи личноһын таарыйбат курдук Ото кырдьыбыт киһи, биллэн турар, ырайа мыччыстар, чаччыстар, үтүө мөссүөнэ уларыйар эҥин буоллаҕа дии. Ону ол айылҕа сокуона оҥорорун оҥорор, онно-манна тиийбэккэ эрэ ото көннөрү санааны суруйуохха сөп этэ. Ол иһин мин бу бүгүн телевизорга бу тахсарга дьиҥинэн сөбүлэспитим. Уонна бу Хэттуончатыгар чугаһаабыт учуутал бу оҕоҕо көдьүүстээхтик үлэлиир эбит дуу, көдьүүһэ аҕалар дуу, аҕалбат дуу диэн ити боппуруоска бэйэм санаабын үллэстиэхпин баҕаран дьиҥинэн тахсан олоробун. Ото сүнньүнэн мин үлэм диэн методическай үлэ, ол аата учуутал, учуутал быһыытынан инники сайдарыгар, кини билиитин-көрүүтүн эбии сайыннарарыгар, халыҥатарыгар диэххэ сөп боростойдук бу туох эмит көмөнү оҥордорбун диэн оннук өйдүүбүн уонна ити методист аатын биэрбиттэрэ онтубун мин хайдары эппиэттээн үлэлиирим буоллар уонна бу эдэр учууталларга көмөнү оҥорорум буоллар мин ото дьэ иһин олордум үлэлээтим диэн бэйэм ото хомойуом суоҕа дии саныыбын. Ол курдук ото биһиги Бу бастакы кэрдиис сүһүөххэ ити үлэлии 10 сыл үлэлээтибит. Хаҥаны киллэриигэ ото бу улууска даҕаны, республикаҕа даҕаны биһи оскуолабыт элбэх хаҥаны киллэрэр дии саныыбын. Манна биһи салайааччыларбыт элбэхтик онно-манна сылдьаллар гыналлар, элбэҕи билэн-көрөн кэлэллэр, элбэх материалы аҕалаллар. Онон биһиги уопсайынан бу норуот үөрэҕириитигэр оҕону билии хаачыстыбатын тупсарарга оҕо киһи быһыытынан личность буолан иитиллэн тахсарыгар туох эмит көдьүүһү оҥордорбут диэн оҥордорбут диэн күн ото күн аайы да кэриэтэ күнтэн түн биһи туох эмит саҥа ньыманы хаҥаны көрдүүрүнэн дьарыктанабыт. Ол курдук биһи оскуолабыт өр бириэмэҕэ кэккэ сылларга куолаан үөрэтиигэ бу республиканскай экспериментальнай площадка буолан үлэлии сырытта. Биллэрэтэ үлэлээбитэ. Ол онно ара элбэх үлэни үлэлээбиппит дии саныыбын. Олоо материал эҥин суох кэмигэр бу кинигэ эҥин суох кэмигэр биһиэхэ манна лекциялары аахпыттара. Бу манна бу сүүһүнэн страницалаах бу материалы барытын мин хайын уоппускам бириэмэтигэр холоо бу илиибинэн барытын конспектыыбын. Ол конспектаан баран ото дьэ ити дьоҥҥо, учууталларга таһаарабыт. Бу конспектаан бар конспектаабытым ол кэнниттэн үллэстэн биһиги аһара элбэхтик үлэлээммит хас да төгүл төхтүрүйэн үлэлээн тирэх исхиэмэлэри схемалары оҥортооммут бу ити материалбытынан биһиги бу холобура кинигэ гынан таһаарбыппыт бу куолаан үөрэтиигэ уонна мин боппуруоһу өссө үчүгэйдик билээрибин бу Горнай улууһугар аатырбыт учууталга баран кини үлэтин-хамнаһын кытта билсиһэн кэлэн турабын уонна ол кэлэн баран ото элбэхтик бу биһи оскуола учууталлара бары кылаастарга барытыгар ол аата первай кылаастан төрдүс кылааска дылы хахалаан хаҕалаан ахсаан нуучча тылыгар уонна саха тылыгар би блоктары оҥортообуппут. Ол курдук холоо мин бу блоктары уурталаан олоробун кылааһынан. Бу холоо бэһис кылаас блога, бу төрдүс кылаас блога, нуучча тылын уруокта алтыс киэнэ, тоһорохтор оскуолаҕа бааллар, кыра кылаастарым киэннэрэ. Манна блоктар диэн буолла, холоо бу биир бэһис кылааска бу биир теманы ылан көрдөххүнэ бу. Дьэ уһуннук бу үлэ үлэлэнэр. Бу блог оҥорбуккун бу саҥа теманы барыыга оҕолор маны ааҕаннар бэйэлэрэ дьэ самостоятельно үлэлээн билиини кинигэттэн ааҕан бу манна барыта ыйылла сылдьар кинигэтэ эҥинэ барыта. Аны туран бу блогтарбытын оҥорорбутугар бу биһиги бу бу хорудах бу туох үчүгэй үөрэнээччи аналлаах ол иһин бу анал бэлиэлээх. Ото орто үөрэнээччигэ аналлаах эмиэ туспа бэлиэлээх буолар. Ону учуутал хайдах ити творчествотыттан тутулуктаах. Итиэннэ саамай улахан үлэбитинэн биһиги бу кусуоҕа бу диктант тиэкистэрин оҥортообуппут. Бу диктант тиэкиһэ хоннору тиэкистэр буолбатахтар, бу ханнык баара кылааска оҕо булгуччулаах билиэхтээх тыл испииһэгэ баар. Холобура, начальнай кылаастарга баар, бэйстэн саҕалаан уже уурайан турар. Бу начальнай кылаастарга биһиги көрдөрөр диктаны бу оҥорбуппут. Холобура, бу мин нуучча тылыгар бу иккис кылааска оҥорбут тиэкистэрим, маны бу хубуннук көрдөрөн суруйабыт. Суруттарабыт хибилиин да маннык үлэлии сылдьаллар. Холобур, бу маннык бэлиэлээх тыл, ол аата хаҥа тыл. Бу тылы оҕо булгу билиэхтээх диэн. Итинник суруттараҕын. Аны бу дьыктааны хайдах ыытарыҥ, бу барыта технологията барыта сурулла сылдьар. Маны мин суруйбутум. Ити дьиҥинэн идиэйэтэ диэн Федоренко диэн профессор идиэйэтинэн биһиги бу саха тыла, нуучча тыла биһиги бары кылаастары маннык текстэр оҥортообуппут. Өссө ити текстэрбит бу туттарга үчүгэй буоллун диэн бу кыра кумааҕыларга карточка оҥорбуппут, мантыбытын хардарыта диктант курдук ити эмиэ туттабыт кэлин. Онон бу диктант суолтата сүрдээх улахан дии саныыбын. Уһуннук биһиги ыалай кинигэ гынан кисиэрэ копиялаан таһаарбыппыттаах оннук били ыалдьыттар кэлэллэр, онно көрдөрөҕүн уһуох баар буолан хаалар. Ситинник кэннэ бу кинигэбит эмиэ биир да уһуох, бу эмиэ биир-икки эрэ экземпляр хаала сылдьар. Дальше иккис улахан үлэбитинэн биһиги буолар бу сайыннарылаах үөрэтиигэ биһи элбэхтик дьарыктаммыппыт. Манна олоро мин Миинэйгэ ити боппуруоска икки төгүл бара сылдьыбытым, Дьокуускайга бара сылдьыбытым. Ол баран араас материаллары булан кэлэн эмиэ ити лиэксийэлэри ааҕаммыт бу сайыннарыылаах үөрэтиинэн дьарыктанан хибилиим холобура биһи оскуолаҕа начальнай кылаастарга даҕаны ити ортодо звеноҕа сайыннарыылаах үөрэтии элэмиэннэрин киллэрэн ити үлэлии сылдьабыт. Ону бу барыта материаллар ити хайнарала үөрэтии материаллара ан туран былырыын бэйэм кылаастаах этим. Ол кылааспар бу ыыталаабыт кылаас таһынааҕы уруок ааҕыытыгар ыыталаабыт бу уруоктарбыт материаллара бу плана Бу буоллаҕына оҕолор үлэлээбит матырыйааллара. Бу холобура нуучча суруйааччыларын айымньыларыгар айылҕаны көрдөрүү диэн тиэмэ холобура сылдьар. Бу буоллаҕына Крылов үгэлэрэ диэн итинник араас тиэмэлэргэ бу кылаас таһыгар аахпыт кинигэлэригэр бу оҕолор үлэлэрэ. Бу сказки Андерсен диэн манна ким хайдах бу ким оҥорорунан ити араастаан бары оҥороллор. Итинник ото дьэ биһиги кылаас таһынааҕы ааҕыыны добуочча иһин үрдүк соҕус кэрдиискэ ыыппыппыт диэн этиэххэ сөп. Ити учуутал быһыытынан, онтон ити быйылгыттан ылата учуутал быһыытынан ити үлэбин тохтотоммун, бу чисто методиһынан үлэлии сылдьабын. Методист быһыытынан үлэбэр ото дьэ бу экспериментальный кылаастарга бу программаны оҥоруунан дьарыгырабын холобура. Ону быһаас биһиэхэ нуучча тыла бу научнай салайааччы ананна Герасимова диэн Александра Емельяновна кини кэлэн ото бартын программалары көрбүтэ гыммыта. Онон бу холобура маннык биһи бу программа оҥоробут. Бу үһүс төрдүс кылаас программата нуучча тылыгар. Бу маннык туох баар программаҥ манна барыта киирэ сылдьар уруоктарынан, чаастарынан уонна билиэхтээх тыллара диктанын тиэкиһэ, бу диктаммыт тиэкиһэ, тугу ханнык кинигэни ааҕыахтааҕа, хас уруок, кылаас таһынааҕы уруок барыахтааҕа, итиэннэ хас тиэмэ бүттэҕин аайы оҕо тугу билиэхтээҕэ диэн ол аат билиҥҥиннэн стандарт диэн ааттанар. Бу барыта кылаастарынан маннык биһиги итинник программаны оҥорбуппут. Первый, второй кылаастар ити билигин бэчээттэнэ сылдьаллар. Бу үһүс, төрдүс кылаас иккис таһым киэнэ. Итинник мин бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс кылаас программаларын эмэ оҥортообутум. Олорум буоллаҕына ити билигин ол программанан учууталлар үлэлии сылдьаллар эмиэ үөһэ кылаас учууталлара. Итини таһынан биһиги бу оскуолаҕа сүбэлэһэн бараммыт оҕо саҥатын сайыннарарга туох эмит үлэни ыытыахха диэммит былырыҥҥыттан ити атын оскуолалары ыытар уопуттарыгар олоҕураммыт ону үөрэтэн сүбэлэһэн бараммыт биһиги риторика диэн уруогу киллэрбиппит. Ону кыччыгый оҕолорго риторика диэн боростойдук бу сатаан саҥарарга үөрэтии, көмөлөһүү диэн курдук. Ону мин сүрүн сыалбын от итиннэ учууталлар үлэлэригэр көмөлөһүү курдук нуучча тылын үөрэтиигэ көмөлөһүү курдук токкуйдуубун. Инньэ гынан бу риторика диэҥҥэ мин бастакыттан алтыс кылааска дылы, ол аата биһи ити хаҥа эксперимеммит алта сыллаах дии. Ону алта сыллаах программаны оҥороммун, ото билиин үлэлии сылдьабыт. Ити учууталлар үлэлииллэр уонна мин билиин быйыл маҥнайгы кылаастан төрдүс кылааска дылы эксперимент кылаастары ити ото дьэ бэйэм ылан оҥорбут программабын били бэрбиэккэлии сылдьабын диэххэ сөп. Итини таһынан ото бу биһиги оскуола ити эксперимент ыыта сылдьар айылҕа уонна киһи диэн предмекка иннэ нуучча тылын программатын холобур мин оҥоруутунан дьарыктанабын методист быһыытынан. Ол онно быһаас биһи отчуоттаабыппыт. Ол отчуоппутугар холобура мин бары учууталлар эксперимент ыытар учууталлары уруок биэртэлээбиппит республиканскай семинар буолбута. Аҕыһуонча учуутал, директор, завуч кэлэ сылдьыбыта. Ол онно биһи бары аһаас уруоктары биэртэлээбиппит уонна бары лекциялары аахпыппыт бу үлэбит туһунан. Уонна иккис өссө улахан үлэбинэн мин бэйэм ааттыыбын бу бэһис кылаастан ыла саҕалаан билиҥҥи программаҕа оҕо билиэхтээх тыла уурайан турар. Ол иһин мин бу бэһис кылаастан саҕалааммын бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс, ахсыска оҥорботум. Үс кылаас күһүөннэригэр мин оҕо булгуччулаах билиэхтээх тыллара диэни ити оҥорбутум. Ол онно буоллаҕына туох Холоро биһиги ноосфераҕа ити эксперимены ыыта сылдьабыт. Айылҕа уонна киһи диэн. Ону итини ити ис хоһоонун көрдөрөр курдук тыллары киллэртээммин ото дьэ мин программа оҥороммун бу ыыта сылдьабыт. Ону холобура эһиги баҕар бу туох тылларын этэр эбит диэн баҕар токкуйдуоххутун сөп. Ону ити айылҕа бэйэтэ аата ыйа сылдьар. Холобура, атмосфера диэн, комета диэн, вот ити тыллары киллэрэн барыта иннэ сөптөөх тыллары, хаҥа тыллары киллэртээммин мин программа оҥорон ити оҥорбутум. Онон ити үлэлии сылдьаллар үөһэ кылаас учууталлара. Аны туран ити ити тылларбытыгар мин эмиэ зрительнай диктаннары оҥортообутум ити эксперимент кылаастарыгар. Ону билиинэ эмиэ ити кыракылаах учууталлара ыыта сылдьаллар. Ыыта сылдьаллар. Холобура, бу так бэчээттэнэн бу первый класс, бу көрөр диктант диэн, итиэннэ бу туох иккиһэ буола хардарыта диктант диэн. Бу барыта бу галочкалаах тыллар, ити оҕо булгу билиэхтээх тыллара. Аны хаамай ото манна уустуга диэн бастакы этииҥ тоҕус буквалаах, иккис этииҥ уон буквала, биирдии иккилии букванан эбиллэн иһэллэр. Улам-улам уустугуран бу кэннигэр олох буквата элбээн иһэр. Онон ити Сүрдээх уустуктардаах, ону то дьэ мин итинник диктаннары ото үлэбин эмэтэ кыайан оҥорбоппун, бу үксүн хайын үлэлиибин. Ону иһинник диктаннары мин ити начальник кылааска барытыгар оҥорбутум. Дальше. Ото дьэ мин хаһан баҕарар бу учуутал диэн үлэлиирин тухары учуутал, ол иһин бу мин бу улахан тэтэрээттэргэ барыта мин проработкаларым. Холобура, Һыалай бу кинигэлэри проработкалаталыыбын, эбилиин үлэлии сылдьар кинигэм бу саҥа ньымаларга үөрэтии ньымаларыгар диэн. Холобура, бу 93 сыллаахха аттестацияны барарбар бу 40 боппуруостаах билиэккэ бу эппиэттээн үлэлээбит үлэм бу Һыалай тэтэрээт кэриэтэ буолла. Итиэннэ туран бу Эбилиин бу холобура эһиги бу интэриэһиргиэххитин сөп улахан тэтэрээттэрий диэн дуу. Холобу Левитиэс диэн эмиэ хаҥа үөрэтии ньымаларыгар бу кинигэни былырыын проработкалаабытым бу. Ол проработкалаан баран манна семинар буолбута, кустовой семинар. Ол семинарга буоллаҕына мин ото туох оҥорбутум лекциялээбитим, онтон бу нуучалыы проработкалыыбын, сахалыы переводтуубун, Бу ону элбэх үлэни эрэйэр ити диэн ити көрдөрөбүн уонна туран бу аны ити кэпсиэхтээхпин бу хахалыы өссө кылгатан бу 30 лиистэн бу аҕыйах лиис гынаммын ити кыччатаммын эмиэ итинник гынан эдэр учууталларга кустовой семинардарга лиэксийэлэри ааҕыталыыбын. Сөп. Итиэннэ бу туох ото дьэ Онно-манна ити сылдьан ханна сырыттаҕым аайы бу Мииннэйгэ хаста да Якутскай эмиэ урут үстэ уопсайынан сырыттым, ол сырыттаҕым аайы бу дьэ араас матырыйаал буоламмын наар үлэлии сылдьар идэлээх киһибин, үлэлии сылдьар идэлээхпин. Ол үлэлээбитим миэнэ мэлдьи таах хаалбат, манна кэлэммин булку кэпсиибин уонна лекциялэри ааталыыбын. Вот ити методист быһыытынан үлэм диэххэ сөп. Аны туран дьэ бу холобура былырыын биһиги сыалай биир кинигэҕэ ити институппут директорын кинигэтэ баар этэ докторскай диссертацията. Ону бу эмиэ бу проработкалаан бараммын бу туох оҥорбутум. Бу лекциялээбитим. Ол лекциям холоо маннык тирэх исхиэмэ оҥоробут. Бу мин эрэ оҥорбоппун, бары оҥоробут. Маннык тирэх исхиэмэ оҥоробут. Бу элбэх баҕай. Манан көрөн кэпсиигин, били лекцияны эн туттубаккын, бу тирэх исхиэмэннэн кэпсиигин. Ону буола бу Лука Гуров үчүгэй баайдык барыбыт исхематын бу компьютерга киллэттэрбитэ бу. Ити бу үчүгэй баайы тахаһым баара уже үлэҥ манна көстө сылдьар курдук. Дальше хайынарыылаах үөрэтиигэ эмиэ ити лекция оҥорбутум, онтон бу исхемаларым эмиэ бааллар. Дьэ барыта бу биһи тирэх исхеманан уопсайынан үлэлиибит. Манан көрөммүт били дьоҥҥо кэпсиибит эҥиннэри. Үлэм туһунан сүнньүнэн ото дьэ итинник курдук. Баҕар туох эмит ыйытыы баара дуу? Уонна мата элбэх кумааны тыл көрдөрө олоруохпун. Учуутал үлэтэ биллэр кумааҕы үлэтэ буоллаҕа дии. Итинник. Ото Баһыыба. Бу чахчы наһаа элбэх үлэлээбиккин дии. Маны үксүлэрэ бу олохтоохтор оччо билбэт буолуохтаахтар, мантан улахан үлэни эрэ буолуохтаах. Мин онно манна кэпсии сылдьыбаппын. Маннык үлэлиибин, оннук үлэлиибин диэн ото 42 сыл үлэлээн элбэх ото холоо оскуола аҥаардас үс үөрэппит оҕом нуучча тылын учууталларынан үлэлии сылдьаллар. Ону мин аһара үөрэбин. Ото Мэддьи ортоку звеноҕа 42 сыл устатыгар ортоку звеноҕа, ол аата аҕыс кылаастаах оскуолаҕа үлэлээн биир да выпуһум суох курдук эрээрибин, интернат оскуола түөрт выпуск оҥорбутум. Ол аата түөртэ бүтэттэрдэҕим дии. Ону маҥнайы выпускпуттан бу кыылай тоҕо тыл үөрэхтээх буола сылдьар, отонтон эмиэ иһин үөрэбин. Аҥаардас нуучча тылын учуутала онтон үстэр биир кылаастан. Икки омук тыла, икки саха тыла. Уонна ити Түбэй Дьаархаҥҥа икки кыыс баар, эмиэ нуучча тылын учуутала үөрэппит Тойбохойго икки баар, куоракка икки баар, Уһалдаҥҥа биир, ото иһинник ааҕылордоххо, иһин ааҕыахха сөп эрээри, хаһан даҕаны ото бу миигини батыһаннар учуутал буоллулар эҥин диэн ото ити кэпсээбэппин ээ. Оннук. Дьэ билбэтим. Ону тугу эмит ото Этиспит, көмөлөспүт буоллахпына то үчүгэй буолуо. Билиини инникитин улахан сорукпутунан бу оскуолабытыгар бу манна хаҥа биэһинчэ технология сурулла сылдьар. Бу кинигэ олох дьэ аһара көмүскэ да бэриллибэт кинигэни булукаагы өс булан аҕалан дьэ билиим манан үлэлии сылдьабыт биһиги. Ону отаатын учууталларга эйэн тахсыахпыт диэн. Итинник сүнньүнэн үлэм итинник. Бу көрдөххө Бу Нина Семнен иллен кэмҥэр бу үлэҕиннэри дьарыктанаан өлбүт туой дьарыктааххын булары бар. Маны кэпсии түспэккин да. Ото иһин Хаһаайка ийэ буолан быһыытынан баран хаһаайка буолан иһин тугу эмит гынабын эрээри боттуну эйэн буолбатахпына кыһалҕаттан ото чэһин кыралаан иистэнэбин. Ити үс сиэммэр бүтүлүк кээнчэтигэр кыһалҕа тирээн кэлбититтэн кэлэн ото дьэ кыралаан иистэнэбин дьиҥинэн олох хатаан тикпэппин. Былыр маамам туохтан диҥдимэ тиистэнньэҥ этэ уонна биирдэ да массыынаҕа чугаһаппата, оччолорго массыынаны алдьатыаҥ, таҥас-сап суох диэн. Ол иһин ити кыргыттарым оскуолаҕа үөрэнэ сырыттахтарына, мин курдук туу да аһатыаххыт суох, аһара эрэйдэниэххит диэммин, туу баара көҥүллээн массыынаны олох көҥүллүүр этим. Инньэ гынан кыргыттарым билигин туохтан диҥнибэттэр, үчүгэйдик иистэнэллэр. Ото арааһа ити иистэни биһи төрдүбүтүгэр олох соччо суох бу Оҕонньорум төрдүгэр баар быһыылаах ити эр бырааттара эҥин бука бары иистэнэллэр, эр дьон эрээрилэр. Ити баҕар Миитэрэ Хабрыллабыһы ити үлэ геройун билэргит буолуо. Кини таайын ааттаах Бортунуойа кини кэргэнин былаачыйатынан тигэр этэ дии. Ото манна көрдөхпүнэ наһаа үчүгэй интэриэһинэй тигилэ бааллар дьэ. От ити Мантан ыһыралаах үлэлээх буолбута. Ото элбэх үлэттэ иһин тахсар эрээри, ото дьэ маны тигэргэ миигин угуйбут киһинэн мин Нина Афанасьевнаны ааттыыбын. Кини хаһан эрэ кини туһунан манна Элгээйигэ эмиэ телевизорга таһаарыгы буолан наһаа бэрт буолуо этэ. Дьэ чахчы хаһаайка быһыытынан бу Нина Афанасьевна иистэнэр даҕаны, астыыр даҕаны, чэ кини хатаабатаа туох да суох. Бу кини миигин тик диэн уонна кини тигэрин көрөммүн ото дьэ үөрэнээччитэ курдукпун, ону татуу тикпиппин барытын кэлэн көрөр. Аны туран бу тигэргэ олох уруһуйдьутум суох. Ону то дьэ бу кэргэним Дөгөр Михайлович бу бүтүннүү уруһуйун оҥорон, бу кырааскалаан, таҥаһы барытын талан манныккын, инниккин диэтэҕинэ нэһиилэ оҥоробун эрэ, ону кини көрөн олорон дьэ ыһыыһа гынныҥ эҥин диэн дьэ манна этэ олорооччу. Оо, ити тигиэм иннинэ кини маннык ойууларын эҥин оҥортуур. Ол оҥортоон баран дьэ бу трафарет бысталыыр. Бу трафареттара бу добуочча элбэх трафареттар бааллар, элбэх ойуу трафареттара. Бу трафаретынан холобур ойуу оҥортубут. Иннэ даҕатан эттэхпитинэ, ото бу мин кэргэним эмиэ норуот үөрэҕириитигэр элбэх ото дьэ элбэҕи оҥорбут киһи буолар. Бу сотору кини үһүс кинигэтэ тахсаары сылдьар. Бу эмиэ үөрэнээччилэргэ оҕону иитиигэ үөрэтиигэ аналлаах. Онон эмиэ биһиги кэргэҥҥэ улахан үөрүү буолуоҕа бу өскөтүн кинигэтэ таҕыстаҕына. Зверевка аналлаах кинигэ. Бу манна ото дьэ туһата диэн бу тигии туһата диэн холобура мин ити бу комплект курдук оҥоробун. Чэ бу бу үөн диэн змея эбэтэр обезьянья лапа диэн. Ити көрдөххө ити эриллэ кытарбат да үөн дии. Үөн. Аһаа, ити икки өҥнөөх эйэн буоллаҕына ордук киһи хараҕар көстөр. Инти комплект бу күчүгүй күчүгүйэ бу баар, улахан ити баар. Аны туран бу диван туох кириэһилэ хабыыта бу баар. Итиэнэ туран дьөссө ити покрывало баар. Итиннэ ити аһаа Надя. Ити покрывалата ити бар, ити барыта кирэмпилиин. Маны кэпсии турдахха то ыала киһи олоҕо остуоруйата бу эдэр эрдэҕинэ былааччам ити кэргэним пиджага эҥин күччээбит барыта оннук. Ыалай остуоруйа олоҕоҥ остуоруйата иннэ көстө сылдьар курдук. Отон маннык тигии туһата диэн мин санаабар бу туох Таҥаһы, ол бу куччаан хаалбыт таҥаһы, эргэ таҥаһы били туһаҕа туруораҕын. Онон хайын буолла даҕаны мин дьэ таҥас көтүрэн уонна хамыыр уутугар таҥас сууйан таххабын. Дьэ ити змеябыт бу комплект барыта. Кириэһилэ хабыыта, итиэннэ туран ити аны туран ити хаста араас мин комплектаахпын бу Изба диэн бу ойуу. Бу кирдиктэ дьиэ курдук баар, бу төгүрүк, онтон ити харайдаах, бу, бу диван хабыыта эмиэ. Диван хабыыта. Ан туран бу чараас дии. Чараас буоллаҕына били кэнниэр бу биэтэстиигин. Бу барыта уох бу биэтэһин иһинэн дьөссө бэйэтин ыкка өссө иэр биэтэстэ. Инньэ гынан били кытаатан биэрэр бу. Аха. Өрбөххө тута-тута тигэҕин. Ол таһынан дьөссө бу биэтэстии, ото бу биэтэһэ дьэ били эргэрби бырастыына эҥин барыта туһаҕа турар. Муодаттан таххыбыт түннүк хабыыта. Хит эмиэ комплект ити дива хабыыта өссө ити хаамай дьэ киһи оробуочай кириэһилэлэрэ диэн ити ити хаҥатыга ити сыдьабын ити буолла дьэ звезда диэн бу ойуута бу баар ону аһара деталя элбэх диэн ити оҕонньорум ити боростойдохпута Боростойдоппута, деталин аҕыйаппыта. Инньэ гынан ити түөттүү оруобуна түөт үс эрээт түөттүү устуукка маннык кириэһилэ хабыыта ити оҥороору бэлэмнии сылдьабын. Уонна бу эмиэ дыраптан ити хаамай киһи дьэ мэлдьи олорор гынар бу барыта эмиэ бу дырап дии. Бу кириэһилэ хабыыта буоллаҕына бу икки хос тигэбин. үрдүнэн эмиэ тигэбин. Холобур эмиэ ойууҥ дии. Ол аата ойууҥ бу бүтүннүү оҕо куччаабыт хоно дии барыта. Куччаабыт хоно барыта. Аны хайыҥҥы ол эмиэ итики колодец диэн бу уруһуй. Ити колодец курдук иһиттэн таххан иһэр. Би колодец истиэнэлэрэ быһыылаах ити кинигэҕэ барыта баара ойуута. Бу боростой баҕайы бу ол бу куһаҕан таҥас барыта. Ити диванын кириэһилэтэ хабыыт ити ити барыта комплегынан оҥоробун. Дьыбааһабыта аны туран бу ото дьэ быйылгы хайын ити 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 эмиэ итинник эмиэ баар ити кириэһилэ итинник эмиэ баар. Ити буолла көннөрү туох уох ким диэн этэ волна диэн этэ ду ким эрэ диэн ойууча ити кинигэ көрдө аны туран быйылгы хайын быйыл хайын үлэм биир ол ити көбүөр тикпитим он ити ити оҕолорго турар көбүөр Тиэрдэ. Тиэрдэ. Бу быйылгы хайын Бу сайын оҥорбут үлэм бу дьэ. Нина Васильевна бу биһи көрөрбүт курдук наһаа элбэхтик бу оҕотуккалыыр эбиккит араас барыанньалар, бу тэллэйдэр араастарын. Ону бу интэриэһинэй баай бу раса тугу туох баарый бу? Ити суох ити. Хаптаҕас суоҕа. Хаптас омана хойуу баай Ото ити аһа хойуу. Ото мин аара элбэҕи уһа хотуопкалыахпын ыал оҥорорун отоһин оҥоробун эрээри арааһа аҕыйах. Бу хираһыын, үүнээйини барытын да ити сиһиэннэрбит сайын дьарыктаналлар, кинилэр үүннэрэллэр, хомуйаллар. Ото бу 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 тугуй диир буоллахха, ото бу хаптаҕас суоҕа. Бу буоллаҕына муорус оҥорорго кыһын уһукту туттаҕын. Маны ото дьэ хайдах оҥоруохха сөп диye бу хаптаҕас барыанньата хороҕор аҕыйах буоллаҕына били кыйран айан хаалар дии. Маны буоллаҕына били хаптаҕас саамай буһан турдаҕына икки хос маарылаҕа кутан баран боруоста күүстээх баа илиилээх киһи тааска ыгар суоҕун. Ол ыктаҕына ынырык элбэх суохтаххар. Хоннук били төһө биэдэр хаптаҕастааххын барытын ыгаҕын уонна Олоро ол ыкпытын били кээмэйдиир миискэҕин үс төгүл били хаакар кутаҕын. Ол көстүрүүлээҕэ били суоккун кута-кутаҕын, хаакарын кутан иһэн уонна боро аһары үчүгэйдик дьэ буккуйаҕын. Боруоста биир маасса буолуор дылы буккуйа тураҕын, буккуйа тураҕын. Дьэ оннук холоро биир биэдэрэ хаптаҕаһы көстүрүүлээҕи оннук оҥороҕун. Онтон туруор дэлби буккуйан биир однороднай маасса буолуор дылы буккуйа тураҕын. Ол буккуйа тура уонна уураҕын. Ол ууран баран дьэ хойут хойдубутун кэннэ эбит хоннорон баран дуу арасаабытыкката кутаҕын. Маны хороҕор кыайан үүрбэт оччоҕуна били воронка туохтаамман били дьөлө анньа-анньа туохта. Онтон бу муорус оҥостоҕун. Бу муорус оҥорорго бу холобура боростой баайы уонна аһара дөгөн ханна баары илдьэ сылдьыахха Холобура бу оргуйбут ууга Маны ыгабыт. Төһө били төһө туох буоларына били амтанын бэйэҥ билэҕин. Убаҕас суох амтайан көрө-көрө бу суол холобура биллибэтэ диэтэн эмиэ биллэҕин. Хаахарайын куппаккын били урукку саахара барыта бэйэтинэн барар. Тугуннук иттэр муорус буолла. Ити амсайын көрүҥэр кинне кутар. Бу арыйбаҕар бу син дьоҥҥо боростой баҕайытык оҥоһуллар. Уонна оҥкучахха тымныыр дууран ааһаҕын. Бүттэ. Бу ырасаабыты кытта ылаххына миҥин ыллар да? Ото кыһын уһукту турар бу манна. Тымныйырга турар буоллаҕа манна. Тоҥорон аспаккын. Ото тоҥорон хада өп буола. Хаахар туох да буолбат. Онон бэйэтэ били произвольно иирэр буоллаҕына туох да буолбат. Онон бу үчүгэй дуу дии саныыбын. Элбэх манна ото туох хаптаҕас наада диэн. Холой биһиги быһайын аҕыйах хаптаах бу уон манныгы оҥорбуппут. Онту ыалынан түҥэтэ иккилии тиксэр түөрт ыалга. Түөрт ыал буолан барытын үллэстэбит. Ото уонна бу барыта туох дьон оҥорорун бу арай маны иһин кэпсиэххэ уокта дии бу олордуу моонньоҕо. Бу Хороттон Лариса Литверевна диэн миэхэ уон сантиметрдаах дуу Раиса Липперьевна. Раиса Липперьевна бу туох биэртэ. Чэ, бачча кылгас туоҕу саженец диэххэ сөптү. Ону биэрбитэ. Ону олордубутум. Аҕыс устуукка. Онтон бу үһүс сылыгар уже ас биэрэн быһайын туох үс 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 киилэлээх Барыанньа уонна бу оҥорбуппут. Холо уон киилэ барыанньа таҕыста. Ити аҕыйах баҕайы ол туохтан моонньоонтон. Ону моонньоҕоно просто виноград курдук ардьахха хойуутук үүнэр эбит. Ону олордор хирдээх киһи өссө тэниппит киһи диэн аара баҕалаахпын, ону анаһаас хайдара дьэ уонна туран биһиги барыанньа таһынан хайын уһукта оҕолор үөгэйдээн били хибэһэйдии хиэбиттэрэ хомуйан киллэрэ-киллэрэ хиэбиттэрэ Тэһинньэ уонна от ити байаарка барыанньата ити биллэр. Ыал барыта оҥорор. Уонна тоолуу баҕас били туох бэс уута бар. Ону бастаан хатаан оҥорбоккобун ээ хайаларый? Бу бүттү. Бэс уутун бастаан хатаабаккабын били бэйэтин оргута сылдьыбытым. Онтон кусаамба амтаннан эрэр, мас амтаннарар. Онтон бу оҕонньор били истэн тахсыбыт этэ Хунтаартан инньэ гынан били хоннорбут уугун оргутар эбиккин. Хонноробут уугун уонна били өр оргуттаххына хойуу буолар. Оны ити киэһэ биһиги итии чайга куттан хөтөллүбүт эйэн буоллахпытына көдьүүстүүр. Төттөрү хөтөлүҥ баран хаалар курдук. Оточа уонна атына барыта син биир киһи бэлэмниир аһылыга. Э ол икра ото добуоччу э бу туох малина амсайыҥытый бу икра маны дьоннор аһара интэриэһиргииллэр дии бу амсайары буспут онон туох да куттала суох Наһаа минньиэс. Бу буола сүрдээх боростой оҥоһуута. Холобура туох манна туох наада. Бу мин барыта ити түөрт рецеба түөрт иккилии киилэннэн бэриллибит ол оҥоробун. Икки киилэ туох сүөкүлэ, икки киилэ буспут помидор, икки киилэ моркуоп, икки киилэ төгүрүк лук. Ону барытын мясорубкалыыгын. О мясорубкалаан баран ото дьэ оргутаҕын чаас кураҥа. Киилэ аҥаара маһарыытын кутабын. Уонна Тууһун бэйэҥ төһө сөбүлүүргүнэн, холо мин онно икки ложка тууһу кутабын уонна кыччыйдык туоҕа эбэбин. Ол ырысыабыгар суох эрээри уксуус кута түһэбин. Уонна итиилии ото били иһиккин бүтүннүү стерилизуйдагын уонна онтон кутан аһаҕын. Кутан итиилии кутан уураҕын бүттэ. Бу аһара боростой уонна үчүгэй баар. Арыыта курдук иһиэххэ. Бу салат Светлана диэн эмиэ дьоннор хайгыыллар, үчүгэй дииллэр. Владимир Николаевич амсайбыта буолуохтаах. Бу салат Светлана диэн бу рецеба Лена Васильевна тылбыт. Дьэ бу барыта оргуйар, манна элбэх туох сладкий перец надо. Сладкий переһин быһайын ото элбэх олордубутум да бэйэм билииһиир биэрэһим суох. Аҕыс биэдэрэ курдук хомуйбуппут. Оман дэлби дьоҥҥо түҥэтэлээн эйин дэлби сиэн бүтэрэн уону бу манна элбэх баай киирэр. Хайыны уһукту көннөрү тута сылдьаһыыгын. Сладкий перец саамай витаминнаах оҕуруот аһылыга эбит. Онон манна кырбаан маантааҕы оҕуссуу курдук сии сылдьаҕын. Инньэ гынан били хиэн көрүҥүтүй? Салат Светлана диэн. Чэ уонна борбуйбут барыта стерилизуйдаммыт, онон бу үчүгэй бу манна элбэх дьэ туох наада. Сладкий перец эҥин наада. Тэллэй. Эт тэллэй ыалаайы бар, ити грози быйыл үүммүтэ. Чэ уонна итини атын ити буоллаҕына били дьэ от куот оҕуруот аһа ди кэнники хаама итини боростой баҕайытык буһарыллар. Боростой баҕайытык ити салат на зиму диэн ити кыыһым Рецебы аҕалбыта, ол онон ити оҥорбуппут. Холо куһаҕан били уже оҕуссуу араас формалаах оҕус барыта местрелюзуйданар, барыта водяной баня оргуйар эҥин. Уонна били туох малосолька онон үчүгэй. Малосолька амсайын көрүөххэ аһыыта суох. Бии билини оҕонньор үөһэ эҥин ылыллыбыт буолан аһыыны эҥин хиэбэппит ээ бэйэни. Аһыллыбат кыайан били итиигэ хабыллыбыт буолан биһиги сэргэ. Тэһитини уонна то атын барыанньалар бааллар да тону ыал аайы баар оны таһаарбат буолла. Ол сугун барыанньата бу ол уохтаах ыһоҕос. Ити отол бэс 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 кини бэс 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 туораах туораах бэс туораах харыҥ баайнанар Ати өр оргуйбут дии. Харааран. Хараарбыт оту кыратык амтаннаах. Ону буолла били миэнэ элбэх буолла мин муорус курдук оҕолорбор иһэрдэрин уурайын эмиэ эм курдук ону дэлби иһэн иһэллэр. Үчүгэй эмиэ. Маны бэс ыйыгар хомуйаллар да? Чэ ыһыах ыһыах кэнниттэн иһэн хомуйаҕын. Ону быйылы Сүүрбэ үс, сүүрбэ бэһис. Соччо иһитэн быстыбатаҕа да быйыл аҕыйаҕа тоҕо Уонна ити дөлүһүөнү хомуттарар этим, ону быйыл ити хомуйбатыбыт дии. Дөлүһүөнү били кытаанах саһарбытын кэннэ хомуйан баран, хайытан бараҥҥын дьэ били иһин сиэмэтин ыраастыыгын, аһара быыччык үлэлээх. Онон баран онтугун оргутаҕын, барыанньа оҥороҕун, дьэ аһара үчүгэй барыанньа таххар, били оруобуна конфитюр курдук буолааччы. Ону ити быйыл онон дьарыктамматахпыт. Чэ, амсайыҥытый? Тоҕо иккини ыал аайы баар аһылык. Ону бурдук аһылыга ото хаамай сөбүлүүр, ото дьэ бачча буолуохпар дылы хаамай сөбүлүүр аһылыгым таптаа иһиир аһылыгым пельмень. Пельмень суох буолла миэхэ бырааһынньык да суох, туох да суох. Оло төрөөбүт күн буоллун, туох даата барытыгар пельмень булгуһу иэтэхпинэ арахсанар. Бэйэм оҥорон билитээтэм пельмени наһаа оҥорор этэ. Просто ыстакааһаҕа курдук маннык бөдөҥ баҕайылары оҥорон баран туохха кини хобордооххо буһарар этэ паарга. Минньигэс баҕайы буолар этэ. Уонна кытайскай лэппиэскэни оҥорор буолар этэ. Быйыл маннык сулой-сулой прямо уһун баҕа остуол уһунун хаҥа лапсалары оҥортуур этэ. Тону сүрэх наада буолла. Уонна тоол ити пиццаны сөбүлээн иһиибит, манна астыыбыт, сотору-сотору сладкий пирог ону. Мин үксүн били дрожжа оҥоробун. Онон дрожжата да суох оҥоруохха сөбө. Быйыл сайын иһин боруобалаан көрдүм эрэ, иһин хатанар эбит. Ону били арыыҥа иһин аҕыйах буоллаҕына сүөгэй, уонна хуораты кытта кутар эбит. Оччоҕо үчүгэй ымнаҕас баатахха хаппат эбит. Пицца холобура. Ото аһытан оҥордоххуна үчүгэй. Дьоһуннук ото. Ынах быарынан торт оҥоробут. Ээ, ынах быарынан бу сайын торт оҥорбуппут. О кыыспыт оҥорбута эмиэ аһары үчүгэй интэриэһинэй буолар. Үлэтэ бэрт эбит, мача эбит. Ынах ити аҕыйах хонуктаата били ынах быарынан туох оҥорбуттара кэпсээбиттэрэ дии Елизавета Степановна. Торт, ээ, туох паштет оҥорбутун кэпсээбит эбит. Оннук ото чоһоннук Сиэннэрбит тустарыгар ото бу үлэлээн, хираха хомуйан, кинилэр хомуйаллар биһиги сылдьыбаппыт, туох да техникабыт суох, она сатыы сылдьаллар барыта. Ииттэр үгэммэ сатыы сылдьаллар. Уонна моркуобу эрийэн баран. Эт ити моркуобу итинник биһиги хранигынабыт. Эрийэн кээһэбит, били сатаан бүтүннүү туохтаабаппыт. Ити мясорубка эрийэбит, дэлби хаста ууга сууйан сууйамма итии ууга эҥин ол уһуйан баран дэлби мясорубкалаан кэһэбит. Ол гынан ити кыччыы кыччыы ити тоҥоттоон эһэбит. Инэ туох да буорту буолбат хайыннары иһиибит. Нөҥүө моркуоп үнүөр дылы. Холобура бии куул балтараа куул моркуоп эрийэбит. Уонна хүөкүлэнэ минни уурабыт. Эрийэн баран ууран кэбиһэҕин. Аа эрийэн уурабыт. Бүтүн ньуурдахпына били хайдара биир сайын хатамматаҕа чэ ол иһин эрийэр ордуга эбит диэн толкуйдаатым. Сорохтор буһаран уураллар дии. Чэ ким хайдах хатыырынан Хатыырынан оҥороллор. Уопсайынан уонна та хаһаайка Элгээйи хаһаайкалара наһаа дьарыктанар буолбуттар ити араас телевизорынан көрө-көрө киһи үрдээн ымсыырар маладьыастар олох. Билиин оһуоба бу рынок кэмигэр ото дьэ хатабылыҥ эмиэ улахан оруоллаах буоллаҕа дии. Хоттуоска олордон хайаан, ото диэти киһи билиин киһи буолар. Оны ити үлэ суох диди эдэр ыччаттар ото диэти ыархан көрө-көрө киһи хааллар ото иһин хоттуоска олордунан эҥин ама хоттуоска иккис килиэптэ ону иһии ото иһин олоруохха гыныахха сөп бараа саһыы буһара. Ола биһиэми быйыл отучча куулу ыллыбыт, ото далей олох нөҥүө хоттуоскаҥ туохтуотула иһии буолла. Ото чэ оннук Олорбуппут инньэ ыраатта, Элгээйи олорбуппут түөрт да сыл буолар Онно иһиэ улахан баһыыбаларын дьэ. Нина Васильевна бу кэпсээниҥ иһин дьэ биһи улаханна махтанабыт. Уонна эмиэ өссө ийэлэр күннэринэн эҕэрдэлиибит. Спасибо эһигини эмиэ. Уонна үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабыт. Бу олохтоох телевидение биһиэхэ наһаа үчүгэйдик көстөр, наһаа кэтэһэбит, киэһэ буолла даҕаны олох тууда быраҕан туран көрөбүт. Уонна туран ити эҕэрдэлэр эҥиннэр буолаллара сүрдээх үчүгэй. Ону ити харчы киллэрэ наадаты эҕэрдэ сыанатын арыы өссө эбэ түһүөххэ да өһөбөтө дии саныыбын биллэриилэр эҥиннэри. 10-15 соккуобай отаһын киһи төлүүр харчыта буолану Владимир Николаевич ити общественный эбээһинэһиҥ дуу харчы иһин биэрэллэр дуу. Анныны кырата харчылаабыт хайдаа буоллар ото үлүгэрдээх бириэмэҥ эйин барар буоллаҕа дии. Онон телевизор эмиэ көстөрө наһаа үчүгэй уонна биһиэнэ этэргэ хаттыҥка курдук көстөр биһи телевизор. Хунтаар киэнэ дьэ сүрдээх бэттэх. Онон эһиэхэ эмиэ дьэ үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабын. Бу ийэ ол кинилэрэ наһаа үлэлиигит араас өрүттээх үлэ барыта барар. Тоһороору ити сылдьыбаккын эҥин хатаммат курдуккун эҥин өссө төгүл инникитигэр инникини дьэ үлэҕитигэр улахан ситиһиилэри баҕарабыт. Бу кэмҥэ араас олохтоох ыалга үчүгэйдик да көмөлөсүһэн, тылынан-өһүнэн ороҕор кыаллар буол материально даҕаны ото дьэ өйөбүл буоллаххытына эрэ ото дьон билигин ыал буолан ото дьэ олороллоро буолуо дии саныым. Өссө төгүл эһиэхэ бу кэргэним аатыттан махтанабын. Баадьа Үөмэ Хаалерсуҥ эмит этэрэ дуу? Чэ, билэр. Хаҥара үөрүйэх. Нина Васильевна уонна Егор Михайлович бу биһиэхэ кэпсээбит өссө төгүл махтанабыт уонна эһиэхэ туйгун доруобуйаны баҕарабыт. Өссө уһуннук олоруҥ, үлэлээҥ-хамнааҥ, санаатын түһэримэҥ, үлэлээн иһиҥэ сөлөөбүт курдук. Өссө төгүл эдэр көлүөнэҕэ элбэх эһиги ити үлэҕит кылаакыт буолар отой, көмө буолар. Өссө төгүл ситиилэри баҕарабыт. Баһыыбаларыҥ эһиги үлэҕит ситиилэр.